Аша ладугӀуш ду Маршо радион коьртачу кхаьънашка. Тахана стигалкъекъа беттан 8-гӀа де ду. Къилбаседа Кавказехь тӀаьххьарчу дийнахь-буса ковид-19 цамгаро дахар хадийна кхаа стеган, ун кхетта кхин а 530 санна. Коронавирусан дуьхьало ечу оперативан штабо бечу хаамца, цхьацца стаг дӀаваьлла Дагестанехь, Кхарачой-Чергазийчохь, Къилбаседа ХӀирийчохь. Вирусан дийнахь-буса шайца хааеллачийн терахьаш иштта ду: Краснодара-мохк 99, Дагестан 96, Къилбаседа ХӀирийчоь 94, ГӀебарта-Балкхаройчоь 91, Ставрополь-мохк 46, ГӀалгӀайчоь 41, Нохчийчоь 31, верриг а 705, Кхарачой-Чергазийчоь 15, Адыгей ялх. Верриг а цомгуш хилларг ву Къилбаседа Кавказехь 10 161 стаг, велла уьнах 117 вахархо. Блогерна, нохчочунна Абдурахманов Тунсона тӀелатарна Швецин полицино лаьцна кхобу стаг дареш дала волавелла. Швецин полицино довзийтина хеттамийн протокол. Лаьцначо дийцина, шена Абдурахманов а, цунна ша а вевзаш вара дукха хенахь дуьйна. Ша Абдурахмановца кхайкхина вахара иза волчу хьошалгӀа, амма цо шена етта йолийра аьлла. Чиллан беттан 26-чу дийнахь Швецерчу Евле гӀалахь дира Абдурахмановна тӀелатар. Официалехь йоцучу информацица, Оьрсийчуьра веана Мамаев Руслан ву иза динарг. Оьрсийчоьнан кхин ши вахархо а лецира Швецехь Абдурахмановна динчу тӀелатарца доьзна. Нохчийчуьрчу куьйгалхошна оппозицехь лаьтта блогер ву Абдурахманов Тумсо. Ӏедало шена зуламаш тӀехьерчо долийча ведда иза махкара. Дагестанерчу журналисташа бечу хаамца, махкарчу дарбан хӀусамашна ахча хьажийна евзаш йолчу Оьрсийчуьрчу артист Алсус. Деллачу ахчанан барам бовзуьйтуш бац. Дагестанерчу дарбан хӀусамашна уьнах адамаш лардан духар а, молланаш а оьцур ду Алсус динчу сагӀанах. Маршо радион цхьаболу хаамаш бара аша ладоьгӀнарш. Алсам уьш беша тхан сайта тӀехь а, социал машанашкахь а.